welcome to my channel. Di video kali ini aku mau bikin best favorite packaging. Sebelum itu aku mau nunjukin dulu haul aku dari Toys Kingdom, yaitu Squishmallows. Ini tuh yang cotton candy. Itu slow banget. Ini ada tulisan Shopkins. Lucu banget. So yeah, let's get started. So yang ke-8 itu yang gak terlalu aku suka adalah ini, I love it. Next itu yang ke-7. Ke-7 adalah ini. Yang ke-6 apa yang animal farm. Yang ke-5 ini. Guys, maaf ya, ini tuh tadi yang ini itu yang ke-6 ya. Next, kelima adalah ini, Koni. Yang keempat ini, bisa ini, yang lucu. Yang kedua ada Hot Pictures. Next, paling aku suka itu adalah ini, Chiki. Lucu banget. Oh iya guys, itu dia 10 best favorite packaging aku. Jangan lupa like, subscribe di bawah, dan komen ya. So yeah, bye guys, see you next time.